Synki, a wy wiecie co my dzisiaj mamy za dzień? Wyciepujemy wszystkie szranki, a wyciągamy szlaucha ze pewnicy. O ja. Ty ciule, co wy to robicie? Wykludzocie się, albo co? Dobre. Powiedz sam synek, to ci wdupia tako fanga, co nie będzie takiego lazarytu, by cię poskładali do kupy. Śmigus dyngus.